Kardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjupon. PMA Vajia Hemso Kikim Pipe Rekajo, Kelong Dunvek a Hemtun Atumpen, Ningdu, Jepaklangpon. Nijang Karbi Anglong, Lakhahini, Amri Constituency Along, PMA Vajia Hemso Kelong Vek Atumpen, Account Along Tangka, Nang Chethap Det Pen, Cheklojon Sirke Plengdet Apita, Hemso Kikim Pipe Det Abangki, Ningduk Mati, Manghumimi Alamlu. Sarkar pen kiduk kelak heme jangri aphat panong PC PMAYG ahemso ron ponlu bonsitami amri ahawar along penang an a beneficiary atu maphanki amithang account along tangka chethapdet aphisita ahemso bang kimpi wangwe det si pamang hupronglu sonsi pini pherangke athengnu nangka chethandun atengki nilitum aphan sarkar pen nangkang hon kajin so pen hemso nangpilu lapen nilitum sitami ko anlone ning arong aji dolo bonsitami ning nang parong nak asonsi mandetlu athe account along tangka nang palut det pen cheklo jon sirke plengdet aphita lapuson nilitum aphan hemsoke nang kim pipedet ki nilitum ningduklu athe kapre ka constituency along ki tang et pen non nilitum a constituency along lapuson ke tang tidet abang ki em diufing maslai sitami ritarlip dun nang jipusi alang litum pen pachinipon Lason sinon Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Bom Siyam Dr. Tuliram Rong Hanglapen Lokeli em diufing maslaya tum sitami labang so hemso pakim pon vek jiaphan choning ripon Amri pen hemari bongrung Karbi Anglong News hemso longdun pualam ahok lomalhante Alang lo alis bang ke nang le pon lo dak nen tum ahen patora rong kedon thom an galis du mo setame koson tangka paisa ya ta jithap thelang ma pulo an ke chega lo tangka paisa bang ithap lo tangkanang che thabdet pen chiklojon ko an bagdolol hoy ni kenang litum jon kep jon sir kep an dolo ba chiklojon kep sir kep doladi te laso puthak ko mane lidar tumba ko pinia tum nang kempi po punanga che chak la puson doloma la bang ke wang bang wedala pot ni tum ta dak lo kimi ya ten ten buta la lidar si krong tum santa chinti rap long lelang ni son pu kulo ne ante lang lita Tara langso KPH jutanga klam along Karbi Anglong Autonomous Council Siyam Dr. Tuliram Rong Hanglapen Tim Karbi Anglong atumpen pherang kyamai kangnipon Matijong ni phaing korai CR ni diputar langso KPH aklam along Tim Karbi Anglong ke ja tumpen pherang kyamai kangnipon Bangso pherang kyamai kangnipon Jasemet kidam tang United Victory and Prosperity Rally Constituency kora trok along ta mesen pen kepachun pon aputhaksi pherang kyamai ingnipon Angton alam thi kapachini jiaphan pherang kya thengno kaning jepon alam thile arjuponik sina Binondon aro bisa Karbi Anglong rai jua ta mahot dhuri ami tim Karbi Anglong ya dol aro sorkar ekelege mili juli ami joint parliamentary meetingot ami siddhanto loise protek MEC homostit সমান্তৰাল হিচাপে আমি যাব লাগিব ইউনিটি ভিক্টোৰি আৰু প্ৰস্পেৰিটি একতা বিজয় উন্নয়নত সভা আমি পাতিব লাগে কাৰণ এটা বছৰ পাৰ হৈ গ'ল কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনত এই নিৰ্বাচনৰ সময় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই প্ৰত্যেক MEC সমষ্টিত তেখেতে নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিব কৈছে কোন প্ৰথমবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাজনীতি ইতিহাস যে এজন চিফ মিনিষ্টাৰে ২৬টা সমষ্টি সমান্তৰাল হিচাপে নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিছে তাৰ ফলত কাৰ্বি আংলং ৰাইজে ২৬টা সমষ্টিও ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি প্ৰাৰ্থীত নিয়োজিত কৰিছে আৰু জয় হৈছে অসম নহয় কাৰ্বি আংলং নহয় ভাৰতৰ এটা ৰাজনীতি ইতিহাস যিটো নিৰ্বাচন এই নিৰ্বাচনৰ অপজিশ্যনৰ শূন্য জিৰ' এইটো কাৰ্বি আংলং ৰাজনীতি ইতিহাস ধন্যবাদ কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ যাওঁতে যেতিয়া ৰাইজৰ আগত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই বহুতো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে বিশেষকৈ ৰাস্তা পদূলিৰ ওপৰত আৰু খোৱা পানী আঁচনিৰ ওপৰত এই গোটেইখিনি অভাৱ অভিযোগবিলাকক
পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত তেখেতে নিৰ্বাচনৰ পিছত ইয়াত ডিফু আহি এদিনতে 2501 স্কিম আধালা স্থাপন কৰা হৈছে, যিটো নেকি হামৰেন ধংকামুকাম আৰু লগতে হাৰঘাট তিনিআলিলৈকে অসম মালা জৰিয়তে 920 crore Volongkamaji Karbi Lamet Amai Aro Atumpen Karbi Lamet Amai Arpu Kimi Kikhi Abang Phubang Phiatum Apan Karchupon Amai Kipaman Pon Matijongni Phaingkorai CRni Langpher Ahawar Atumpen Karbi Lamet Amai Akimi Arpu Kepekpon Dun Meiphu Dun Meiphi Atum Apan Karchupon Ajaime Paman Ponlu Non Karbi Lamet Amai Along Akimi Arpu Meiphu Kimi Kamsing Hanse Dun Meiphu Ramsing Phangcho Lapen Dun Meiphi Karon Hanse Piatum Apan Volongkomaji Karbi Lamet Amai Aro Atumben United Karbi Club Volongkomaji Asai Hem Along Karchupon Pedulu Lapen alang litum apan ningkan hini aparman Karbi Lamet Amai Kiki Ponthek Pemeji apan sitame Arnam Ahirjumi Hangpi Ponruintilu Laso Karchopon along Langpher constituency em Madhuram Lake Teche Tongdun Lapen Penangan Kethe Kiningatum Sitame Chetongdun Lu Lapen Hampang Asong Song Kepatum Sitame Chetongdun Petpen Misen Pensi Karcho Jaime Peman Ponlu Phuloni Pen Oronik Digathar Karbi Anglong News non ke bangi ikan suri ni rai ko rati la pin ko ra farma itu kita tang bangso citlo la mationg citlo se ke ban sing to da ke pmi di polong si vai pono bangso kangwai ang tek bang lason lo kam sing an se mai pulo ako dun mai pu si bangke sangpi karon han se pilo apen dun mai pu ni bangke lake tek bangcho lasi ningarong alam pini langper hawar ada Karbi Lamet Amai lapenda kampang song tu kampang song kep tu sialu alang tu patipi konpen na Karbi Lamet lam song ting hon alang itu non kimi maipu dun maipu bahani tu panda karcho maipu konke ben labong so mai long nili panda luhi man pen ke pa lasi ni tu bongchun mangjoi sing to pen nili non ki bong mai boys sa pen ni ke to lo lapenda tong penda itu Karbi Lamet lam song ting hon koting di te dagla Langper hawar ke doan panasong ke citong ke sini lang pala pening thelo Lahorijan along puthot morphine kene ponlong lapen banghini police ari deng kachingna Matijong ni phai criser kep arni purna Lahorijan along puthot morphine kene ponlong lapen banghini police ari deng kachingna Labang so morphine ihumabas Dimapur pen kewangbom National Highway 39 atowar pi along Manipur pen Guwahati anathu kedambom sang abek arlosi bangso a morphine nang patu joy pusi birta ribdun longlu lapen banghini kaching nang chek atum amen laki Mohammad Ayub Khan Mohammad Surus Khan pusi pachinipon Lason si bangso morphine pangrum pet pen 1.910 lapen bangso morphine hithia long ador 1 crore an bagdoji pusi raikom sai khiatum pen nang pachini dun Chokhihola Higher Secondary School ahem kikim along ita kememe ajok lamki keklang Lakhaingor Phonilip MSc constituency ke parlo Chokhihola Ahawar along Higher Secondary School upgradation ahem ita mati break kememe det pen aputhak lamki keklangpon Headmaster mati principal Dr. Ronjit Ronghang Anparta SMC me Phubapuram Rongpi teaching staff lapen cherok tok arat atum Anparta pherangkia bitong atum pen mati jongni phaingkoi arni adim aklong humri damsi kikim kerang bom along kado kabi langchari dunlu Chetong sar arat pen an langchari pondet aphi itamati bricks abang akele kading joinu naimati duplicate ke wan rong ajok ningkang samse chepaklang ponlu Dr. Ronjit Ronghang ben pherangya thengnu kaning jepon ki Assam Sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke theki ding do anaphan akiru pilo athema lapuan ador ki so ahem nilip arat aphan lo charli ahem panong lor pen nangki pi apon bonta contractor abang aning kahino dak pen ajo itam duplicate kewan rong apot ki ning ing samse lapen laso ita ki larvek nang jipusi lamthi paklang ponlo Contractor aphan akemi ita wan nang jipusi Dr. Ronjit Ronghang pen Lamri hing pen jingkilu bonda contractor abang lam gang tang ke thak rong ajok ning ke oi ning duk dokok lo puta ning jepon
Lapen SMC may phuba puram rong pi pen kaning je pon sita lapuson ador ke so ahem kim rang pemi nangji. SMC aphan poisa noya ke erta nangni bonda sai ke claim abang me sen nangji lapen hormu anda ake me nai ason pensi kim pon nangji pusi pachini ponlo. Nilipen Philip Tiso, Karbi Anglong News. Isi kening je dun jin nge hang bangala lo labang so higher secondary school building abangke ilitum Kachinghon state government laban ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ilitum pan nang pilo laban labang so hem ke ilitum pan ajir ding klui pan stame ale do pikpo stame non isi ilitum tek pon long bangala lo labang so hem ki kim a foundation along ki use a brick sai hui bang ilitum tek pon long lo labang so ita bangke lapuan ning tek long ita kalidat iltum ka dowera chini hem ki kim bulotang te foundation ke ingchok long nangji thir klong nangji foundation pen pe thir pon klong se mo hem arjab ham anseta me thang ka siksa ka veda jibon tame foundation pen jong si week o bulotang te iltuma hem parjab kram ta thek seta me labang so hem ajir ding de daji lasi contractor alaban subcontractor tum pha chuning retail hanlo la kenil tuma property rata tuma property lo lapen la persona versa kenil tum ke wang journey ke long le data thek la sinil tum non ke long ahot nal tum phan ka cheneng rigel halo nal tum la me sen benil tum phan kim pinang ji lapen materials ki use ans tame especially la bricks hai hue bang nil tum number 1 quality of bricks mo ha ki use pen nang ki kim pon nang ki kim pi pa meje phan sinil tum ma hin pen cheneng ripon lo la halo nil hin pen ning je dunya bang